Good kay Henry morning. Maceda, Good ang morning. lalaking hindi inuumaga. Gising na! Morning hirit na! Kasama si Henry Maceda. Maaga, ang radyo buksan mo na. Informasyon kung Henry Maceda sa Morning Hirit. Isyong seryoso o katuratan, si Henry M. Panbida dyan. Come on everybody, everybody, everybody. Come on everybody. Hello, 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 hello. Hello, hello, hello. Hello, how do you do? Good morning. Hi, hi, hi. Hello, hello, hello. Hi, hi, hi. Good morning, Pilipinas, mga Bicolano sa manaparte kan mundo. Marinaga po sa Indogabos. Good morning po, Legazpi City. Good morning, Albay. Good morning, Catanduanes. Good morning po, Sorsogon, Masbate, Camarines Norte. Good morning po, mga taga-Daraga. Kumusta po kamo, kabos? Kami po nagalaom, nagkamugabos, ayos. Libre daw mga tugang sa anong manakapahamakan dahil pong problema na pinagmamating ngunyan. Hangad po kitang 7 o'clock in the morning. Hindi po mga tugang sa DCGB. Good morning na po sa mga birthday celebrants natin, ha? Yung mga nagsiselebrar po kan sa indang mga birthday. Mag-text lang po sa 0928-777-5548, ha? Sa mga birthday celebrants natin, ha? 0966-203-0034. Magandang morning, ha? Magandang morning po sa Indogabos. Ronald Baldo, mga tugang sa Technical Department sa Luwas Mega Force Patrol para po sa mga bareta ngunya na pag-aaga sa Newsroom, News Director Mardela Cruz. Sering man, mga tugang kasarabay dyan si Chief Reporter Jimmy Rezalita. Mga tugang, tabi si Alarmario Joshua Bino, Karen Ala Asin Jomar Bien, Boy Mata, mga tugang sa Manibela kan DCGB, ang sa tuyang piloto, ngunya na paghahapon, pagkaaga. Good morning tabi kay Madam Melinda Wee, buda sa gabos na mga listeners daw kan DCGB. Ang sa tuyang kasangga, yan po sa CMD. Yan, alright, sige. Come on baby. Ayos. Ayos on. Gayunon. Gayon. Smile. God is good all the time. On your mark. Get set. On your mark. Sige, ha? Oras po mga tugang, alas 5:09 na pag-aaga. Maraming tanawan mga buwan naman ng istorya. Hali po dyan sa Luwas, Kaibaan, Mega Force Patrol. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Report, mga tugang. Hali po dyan sa Luwas. Nasa linya po si Chief Reporter Jimmy Nazalita. Jim, good morning, Jim. Yes, BP, maray na aga sa mga barantabay. Sa primerong informasyon niya to, sorpresa, nagkonduser nin drug test sa gabos na membros kan PNP uniform in non-uniform kasod ma an PNP hali sa Campo Simeon Ola kung sainan biniglang binisita iyo an ginubatan PNP headquarter. Dahil in advance na anunsyo para in kaso iguani nagbibisyo nin droga sa organisasyon kan PNP dahil makapag-antisipar. Bakos naman ini ginubatan, igwapan nin mga serye nin mga sorpresang pagbibisita sa mga police headquarter digdi sa kapalibutan kan Albay. Maski sa mga day off as in off duty, ipinaarapod para kuahon o kuhanan nin ihi magsiserving basihan ang resulta kay ni kunigwang PNP personnel na nagtutsongki dahil tadumanan na resulta papa kung positive o bako pakalis ni nagkapirangal daw maisihan ang resulta kay ni base duman sa ihi tabi BP and katimbang kay ni pagi ka nag-positive natural trabaho o kaya kaso matatandaan pinuunan ang programang ini sa panahon kay Tony Digong
kung sa ngunyan ipigpapadagos man giraray palan ini sa administrasyon ni BBM. Nagkonduser nin pagpaihi kaso hapon, inabutan kandi si GB News, mga taga-Suko, anas pati mga magagayuno na babae, na mayor na Toyo, mangulinta, sa nanin mga ihi sa mga pulis, babae man o lalaki. Naibaman, Naibaman, Ubus, pati driver, babae. Oo. Gabos, babae. Oo, the best man. Andaradara ninda pag-uli, gabos ihi. Yun, ang ganda, no? Okay, ayos. Okay. Sige. Maray na trabaho. Maray nagibo, ihi, gabo. Isa, paano pag-kolekta ka ihi? May sadit na bugrubugtakan, tapos palawagong ka sa CR. Pagon ako. Okay. Sige, nasa Niya ko, butan niya ko, pagka, siya ay nagkakapot. Oo. Sabi kan sa rong pulis, piyaturuso. Sudaragang taga-Suko. Okay. Niya ko, nakaihi ka. Kawilay ngaya. Okay. Pangyari. Okay, Oo. pero parte manggagwa na yan. Kan programa, no? Magay man ang programa. Yearly dining. Yes, Yan, yes. So, may taga nabuha nga ni, kakabot pa sa niya sa nabuhat na off na siya. Nagmotor siya na nagpasiring digdi giraray sa ginubatan. Yung bumuan, maihi ka sa nali sa nabuha. Sa ginubatan, Iyon man. kabot ko pa sa nangeta, day off ko na niya. Maihit na naman. Nagbalik siya sa police headquarter. Okay. Pinapudan, tama ihi ka ngayon digding. Balik siya. Balik. Paano daw ang pagsalod kang kan? Puro babae yan di ba? Suwarin. So iti-test, lalaki babae? Gapos na miyembro, non-personal in the uniform in the uniform. Ang kwan ko, kung paano daw ang pagkuha kang kisampol kan babae, ano? Siyempre, mahihi ka. Di ka manubog ang kamot mo. Di mangunaw ka. Basta morning. So lalaki, madali. Di ba? Pwedeng kayo madumog, tapos siguroon mo. So girl, sa bagay, saya man ito. Marot, kung naula, wala ko naman iiyon. Maulit ka na naman. Mainom kang tubig. AM in the Pagyayari sa mauraro. Okay. Yan pa. Garidigdi na yan sa Pilipinas, sa mga style na yan. Kung background kan sa ibang lugar kung paano, kung ano ang sistema ninda. Dahil gayod ka. Aramon pag nag-abroad daw kita. Kaya pagkatapos kan kuha kayo, ma-exam itong ihi. Ano na daw itong ihi? Urula na garaw. Okay. So, may mga murumistiso mambagang pulis. Ituturol mo duman sa magayuno na taga-Suko. Baga ba? May nitinit pa ngaya, boy. Sige. Jimmy na salita di si Jimmy niya. Thank you, Jimmy, sa report. Ali dyan sa luwas. Good morning kay Bossing Nonito Gaviria. Sabi ni Pading Ray na Romero, but I say to you, love your enemies and pray for those who persecute you. Matthew 5:44. Thank you, Lord Jesus. A blessed Thursday, everyone. Yan. Good morning, Paring Ray. Marinaga tabi. Sabi ni Sir Tony, dapat sa babae, planggana ang gamiton na test battle. Talbatan na. So, ang planggana gayod kayan, Sir Tony, gari gayo dapat. Gari man plato, kadagula, plangganita. Tunay ka nang maulan. Plangganita ang pahit. Pangyari sa maoraro. Alright, sige. Sa mga kuwan natin yan, sa mga birthday, sandali lang, sa may mga birthday, ha? Sa mga birthday celebrants natin, i-text na po yan, papasadahan natin yan, ha? Ngunyan tabing pag-aaga,
Aha, okay. Sandali lang ha. Ay, yun na. O sige, basang kulog-kalugod ka mo kirawit-dawit tabing o nina. O, buwelo kita ha. Dahil mangkimanga naka-standby. May magayon na rawit-dawit si Pading Ray. Ang titulo kang rawit-dawit niya, Day baling diit, basta igwa. Yan ha. The best, ano? Day baling diit, basta igwa. O, madali lang ta. Hay na nga. Ay, ito. Background natin. Yan. Daibaling diit, basta igwa. Yan. Rawit-dawit ni Pading Ray Romero, kan Barangay Tula-Tula. Ay, Pade, salamat pa lang, Pade, sa dadara ni Madi Kasawapon digdi. So, merindalan, the best, Pade. Dahil sa imo tabing donasyon, ha? Thank you, Pading Ray. Marinaga po sa imo, ha? Thank you. De, primerong, Pade, medyo, ko na, sino niya kung magayon babaying ini, ay nga niya ako sa agum ni Pading Ray ni. Masurti man si Pading Ray minahanap talaga. Day baling diit, basta igwa. Pasasalamat po sa imo amang Dios. Ikango na bago an iba, an enot sa gabos. Salamaton ta kami, buruhay pa naghaharangos. Iyan dahil sa imong pagkamuot na padagos. Diyos marhay na aldaw sa indo mga tugang, lugod lambang saro yaon an kaugmahan, maski ngani tika po nagtatarabangan, salamat sa paghapon sa maghapong igwang katuninungan. Day baling diit basta igwa, iyan makaugma. Kahulugan ka iyan, iyo sanaan kaya. Nagtataunin karahayan na sa totoo sana, na inaako niya to kung ano ang nakuha. Sa tataramo na iyan, kita piglilikay, sa piggibong karatan na minauli sa kasusupgan, bakong para sagin-sagin na nag-iisip na mayaman, kundi pag-uugaling sutama sa naman. Dit man ang usobra, pig babarang baranga-banga, mga biyayang pagkaon, hali sa Diyos Ama. Dai na magsabi na kulang bakong tama, o nag-agrangay pa na diiton man kuta. Pigpapasalamatan o pigpapasalamata po biyayang nakuata. Dai ngani naghali sa gibong daing data, gabos hali sa legal na pinagalanta, mga hali sa daplos nin kahigusan baga. Pigapasalamat ta po biyayang nakuata, dahil naghahali sa gibong daing data. Naulit. Naulit. Mata magayuno si tirada ta. Next. Ano man na pagkaon na yaon sa lamesa, ipagpasalamat kung iyo ang nakuha, maray pang sabayan ta nin mga pampaugma, istoryang may karinyo, manungod sa pamilya. Nahihirakan nin Diyos ang matanos na tao, pinapadaba niya kung marhay ang gibo, tinatabangan niyang irayo sa peligro, dapatang pasalamatan bilang buhay na regalo. Mamundo para duman na dakol an sobra, an ibabako gabos, lingaw na an kapwa, mas pang pag-iisip na madagdagan pa, habang mabawasan nakatagong kwarta. Ipagpasalamat grasyang hali sa langit, itinagama duman na sa Diyos nakakaisip, nagpapasalamat na pamilyang nagapasalamat na pamilya sa kada pag-ungit. Salamat taigwa, day baling ng diit. The best pade. The best pade. So aki ko itong matoa pade. Paguna. Kaya di ko ano ba nagdi pala sa kuya? So aki ni Pading Ray na matoa.
Pangyari pala. So, nagda palang kang donasyon ni Padi, ay, para sa katanduanes. Muda, so, iba, pa rin pangyari sa Maoraro, tapos may darang merindalan. So, aki pala ito ni Padi na matuwa. Kaya naman ko, nagkarilibong na ako. Okay, thank you pa rin, Ray. Maray na agad tabi sa imo. Good morning, Bossing Danny Chan. Kumusta, Bossing? Kumusta lamang, Bossing? Bossing Danny Chan, Engineer Danny Chan. Yan, maray na aga, amigo. Kanan tunay. Kumusta lamang ang satuyang aldaw? Mga birthday celebrants natin, text na po, Papasadahan tayo yan pagkatapos. Sandali, may pinadara si Pading Dods. Good morning! Wishing you a blessed Thursday. Welcome to the new morning and to a smile on your face. Love in your heart, God thoughts in you, thoughts in your mind, and you will have a wonderful day. Yes! Ayos lang nga tabi, sabi ni amigong Engineer Danny Chan. Maray na aga, bossing. Alright, sige. Ramon ta daw mga tugang ang report. Hali po dyan sa luwas kay Basi Karen Ala. Dapat kay Karen, may boyfriend na ini. Tangani na medyo kan lamang. May kan lamang. May magtaga surusundo. Henry, hapot ko lang tabi, may leak an hose kang water district, lalo na sa luwas, baka obligasyon paninda. Didi kaya sa Purok 5 kan Tibangray, Barangay Tinampuligaw, ang host tabi, siraram kan imburnal, bata dit na ora permi baha. Depende man ang sapat, aramon po nindo sa patakaran kang water district. Aram po nindo sa para patakaran kang water district, kung ano, o baka nakasulat na yan sa indang patakaran. Alright, Karen. Good morning, Karen. Yes, VP. Good morning, tabi sa imo. Good morning man sa mga paraan tabay. Bibiripikar pangunyan kan Albay Provincial Health Office. Ang mga naghihirelang nangunyan ki leptospirosis kun ini typhoon related o gustong sabihin VP gikan kan sa mga uminaging bagyo so pag-irelan ka ini iyan ang sabay na ipikpahayat kumpirma ni Provincial Epidemiology and Surveillance Unit na si Jed Bailon. Asin sa entrevista kay Bailon, sinabi ka ini na may nai-report na sa indang opisina na kaso ki leptospirosis, 2 sa munisipyo kan Uwas, halagad 4 sa syudad kan Legazpi, halagad dagdag pa ni Bailon, iglalauman tabi VP na dumagdag pa ang anong nakasong ini. Dahilan ta kung matatandaan, iyo sa pagpaha kan Bagyong Christine ka nakaaging bulan ni Oktubre. Kaya ngunyan, kasabay kan pag-agap tinda na maihiras tulos ang bulong na doxycycline sa mga nasabing lugar. Pigpipilipikar maninda, kung ini typhoon related ngani maisumipir ang report sa Department of Health National, asin mas mapaygot ang mga preventibong lakdang kontra leptospirosis sa arog kaining mga klasinin pagbabaha. Yan tabi Saan na nakukuha na leptospirosis naan? Mostly VP sa baha. Kung dang leptospirosis. Actually VP, ang aram po dahil man talaga mostly sabay inakuha. Kung tag-init may leptospirosis. Pag mga nagkilusang mga tao sa mga maati na lugar, yan actually sa tinalaman sa tuya kay tukan DOH. Tawara man kibaha. Okay. Okay. Okay, VP. Salamat kami yan na nasa informasyon halik sa luwas. Thank you, Karen, sa report. Halik dyan sa luwas. Bueno, 5:25 mga tugang in the morning dito po sa GB. Sige. Oho. Pasadanta na muna sa mga birthday greetings natin. Pasadanta na muna mga tugang sa mga birthday greetings natin in the morning. Happy birthday po. Belated happy birthday po kay Regional Executive Director
Forester Francisco Milla Jr. Yan, Seso 3. Mabuhay po from DNR Bicol family. Yes. Director Milla, sir. Marinaga po. Belated happy birthday sa imo. Happy birthday. Good morning, Tabi. Good morning, Heriters. Pa-shout kan manay Agnes Mape. Oy, Migo, nakaagi sa imo dyan si Mariel, kaswapon. Melanie Agarin, Madam Amada Esplana, Rachel Capili, Asejo, Cora Rialubit, Vilma Marquez, and Monte. Migo, nakaagi sa imo dyan, kaswapon di kaya kami nagkailingan ni Mariel pagkapon eh. Nakaagi tabi sa imo dyan, bossing Benji Dapugi. Happy birthday po kay Boni Botigin, Kantagungtong Taisan, from Kuya Sunny. Good morning, Tabi. Pakibati, Tabi Henry M. kay sa sakuyang tugang nin happy birthday, Doktora Herlin Bem Barrios and Hermie Bong Barrios. Happy birthday po kay Dr. Herlin Bem Barrios and Hermie Bong Barrios. Happy birthday. Good morning, Henry M. Pakigrit po sa kuyang tugang na nagsilibrar ngunyan. Ay, salbatan na. Warang pangaran. Warang pangaran, boss. Suso tayo mong text. Good morning, Tabi. Maray na aga. Wala na. Wala na kay birthday greetings. Okay, sige, sandali. Check ta digdi sa tuyang ibang gadget. Tabi, good morning. Happy birthday. Good morning kay Ate Rochelle Armenia. Ate Rochelle, si Joshua Tabi sumakover dyan sa ICR. Si Aldo man tabi sa airport. Taraman muna. Taikan bagaan may tuyo. Taraman mo tabi isal. Taikan may tuyo. Bako ako magtaram. Iyo. Sabi na siya, nataraman mo na ngaya po si Kuya Al. Ikan magtaram. Taikan may tuyo. Sarawayon yan. Ate Rochelle, good morning, baby girl. Hoy, Manayfe, kumusta po? Taraman mo si Rochelle, Tabi. Yun na nantig na taraman mo, Tabi. At Madam Manayfe, taraman mo, Tabi. Good morning. Okay na. Hi si Pading Alde pa si Pading Al nag-standby, Tabi. May kwan pa naman yan. May mga activities dyan sa BIA. Yan, Bicol International Airport. Yan. Alright. Ay, wala na. Wala na talaga, Wala na talaga. Okay na. Kulang man pala sa birthday greetings na ngunyan. Okay? Oh, bueno. Wala na. Happy birthday. Happy birthday to you. Good morning kay Bossing Chito Baldo. Yan. Ano ito? Okay. No. Good morning, Tabi Bossing Chito Baldo. Marinaga. There are the magic words. I love you. I'm sorry and forgive me. This can be attained through the Holy Spirit. Ayos man si Atinits man sa nilyo. Marinaga po sa imo, Okay, good morning. Atinits, nakahapit sa imo dyan kasapon. Okay. Good morning, Tabi, kay Kuya Jerel Aranya. Happy 18th birthday kay baby Hamila Alamil dyan sa San Jose Maslog, Legazpi, at kay Jonathan Asiado Agripa sa PNR site, Legazpi. Thank you, amigong Jeril. Mabuhay. Happy birthday to you. Happy birthday. Iyo po, idol, inatod ni Madam Sukas donation niya sa office mo po. Hinatod pala. Iyo na. Yes, thank you, Tabi, amigo. Morning, pabati po kay Papsi Mostar dyan sa Bangkerohan, Legazpi City. Good morning po sa pamilya Pamplona from Baliti. Yan. Belated happy birthday kay Remigio Domino SVD last November 2024. Happy
happy birthday. Yes, sige po. Bueno, mga tugang 5:30 na. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. 5:30 na in the morning. Headlines tayo sa Lado National. Good morning, Paring Mar. Good morning, BB. Good morning sa mga tabantabay. Headlines ko niyan. Mary Jane Veloso, dahil paaram na ang magayon na bareta, may kinaraman sa nakatala na pagpauli sa iya sa Pilipinas. Presidente Bongbong Marcos pinasalamatan si Indonesian President Prabowo Subianto. May kinaraman sa pag-uli sa Pilipinas kan drug mule na si Mary Jane Veloso. Oho. DILG Chief John Vic Remulla lusot na sa Commission on Appointments. No day off policy ipapautob sa PNP po sa Disyembre 15. DFA as in DOJ nagapilar na pabayaan ng nasinda na magtrabaho para sa pag-uli kan Pinay drug mule convict na si Mary Jane Veloso. CBCP naglalaom na dagos ng may taong anesthesia as in pagkahirak para kay Mary Jane Veloso. Pero sabi ka ni Indonesian government, piglinaw na dahil pang kasunduan, may kinara sa Pilipinas, may kinaraman sa pagbalik ni Mary Jane Veloso sa Pilipinas sa pisarkan ng anunsyo ni Presidente Bongbong Marcos. Ay, nata yan. May proseso pang agihan, maagi Ayun. pa sa Korte Suprema ng Indonesia, Oho. maagi sa Kongreso asin sa iba pang ahensya. Ayon. Abay, alawig, paano pala? Hindi sa trabaho kan DFA asin kan DOJ. Kaya Oho. sa mga nagsasarawong sa wunda, pabayaan ang unasinda. Yung orientra na, baka rin halat sa namuna. Oho. Okay. Okay, mientras tanto, sa ibang mga headlines, Oo. nominasyon ni dating COMELEC Commissioner Rowena Guanzon bilang nominee Oo. kan sarong party list ibinasura kan Korte Suprema. Nataman yan taday siya nagkakalusot ba yan eh? Nata daw yan. Dahil man kaya pwede ito ng inibot tapos na. Tapos na. Oh, Nataman kayo taday mas tapos nagsunod na sa... so, Oo. deadline. Ang sabi kang Korte Suprema, may abuse of authority Oo. na nakomite ng COMELEC. Okay. Okay. Mientras tanto, Civil Service Chair Marilyn Baruayap, lusot naman sa Commission on Appointments. Oho. DILG, daing sisikada na Police General, sigong kay Secretary Remulla, Nata. apisarkan sa iyang pahayag na babawasan niya sa 25 sa ng general, Oo. ang PNP, hali sa 153 ngunyan. Nataman. Na-appoint. Nabawasan mo ba? Sa kolon ngaya, Na. Paano ka itong na-appoint ito? na makaskason paano ngaya ang turnover Oh. sa EFP ngaya 5 taon, sa PNP 3 taon sana. Oo. Okay. Paano ka na na-appoint na ito? Ano pagkaan? Mata ng kernel na. Nagkarelibong man ako man sa mga ano ba yan? Saro na sa nangayakotang kunyan. Oh. Dahil ayos na. In-appoint na? Ano pa pagkaan? Alright, understand to sa ibang headlines kunyan. Papanginotan ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Groundbreaking ceremony sa sarong ano ini solar as in battery energy storage facility Oo. sa sabi ini ang pinakadakulang solar and battery energy storage facility Oo. sa Pilog na Kinaban. Oo. Ini markag ko ng groundbreaking ngunya na daw. Alright, nandas na yung JICA nagpahayag ni na asigurasyon na matabang sa pagsimbag sa mga biktima kan kalamidad. Alright, yan, bibi ang mga headlines na pagkalat sa yung West Enterprises, hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio. Yan sa oras at Ligas City, basta radyo PYS niya, Anton de Busabi, panistada kumumaski na yung load. Happy birthday, Papa B! Oh, ayun pala na di. Happy birthday kay Ate Shi! Birthday pala ni Pio Buna ni Shirley Ngonya na do. Alright, yun. Pala kayang kasapon, grabe na suhanda ni Pio. Ano? Masira mong pati sa hali sa nito, sa ano yun eh, sa palabok. Buda so hali sa mang inasal. Masira mo talaga. Pero nga ni, may nagpupuro pindot naman sa ko.
Nagtaga. Pero, sinumbil ko na. Yeah. Hindi ba, Yes. Oh. Happy birthday, Pio. At saka kay Shirley. Yan. po, si Martila, good morning. Thank you, Parimar. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Pio Fernandez. Birthday ko niyan. Happy. Anya. Ano, Ronald? Doon ako. Libre ang pangutot-tot, ano? Kung bakong merindal. At doon ka may birthday ta. Pio Fernandez, Shirley Dilumen. Yan, ano na. Magkasabay pala ng birthday kan duwan, eh. Tabi Pio. Happy birthday. Happy birthday. Oras natin, 5:35. O sandali lang Pading Al. Partikan segment ini na dapat after ni Pading Mar. Pag-asa. Dahil ka magiro dyan, tala ko na. Inutunta na mo ng pag-asa. Tunog, nalilingawan tayo ni. Nalilingawan tayo. Anyway, although dahil man kimaraot na panahon mo yan, pero mas maray na tabi na kompleto kita. Mga tugang sa tuyang obligasyon sa mga namanwaan. Alamin natin ang forecast. Hali po dyan sa pag-asa. Pag-asa. Yan, nagring ang pag-asa. 5:36, mga tugang sa buong kapuluan. Sandali lang at ringing tabi and signal kan pag-asa DOST. Hello? Good morning, Sir Henry. Good morning, amigong Melvin. Welcome po sa DCGB. Go ahead na, amigo, sa forecast ngo na aga. Diyos marhay na pagkaga po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga-DCTV. Asin sa gabos na taga-pakinig, asin taga-subaybay ka DCTV. Sa inyo na pet sa Nobyembre 21, 2024, saldaw ning Webes ning pagkaga. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Northeast monsoon o paros kang amihan, na naka-apekto sa pinakapuro kang norte kang Luzon. Mantang easterlies o paros na hali sa sirangang kadagatang Pasipiko naman na nakaka-apekto sa natatandang particle sa tuyang nasyon. Hindi sa Kabikulan, makaka-experience siya ng bahagyang mapanganuron sagkod sa panganuron na kalagitan na may mga pulo-pulong mga paguran o pagkikilat pagdaguldol. Ang paros ay maluya sagkod sa moderato na hali sa norte sirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asit kadagatang kang Kabikulan magiging banayad sagkod sa moderato ang pag-alat. Tinatayang agwat ng temperatura pigila umampoon 25 sagkod 32 grado sentigrado. Ang daw ay masirang at yan alas 5:47 din pagkaaga asin masulnop at yan na alas 5:15 din pagkahapon. Philippine Standard Time, alas 5:38 din pagkaaga. Decimal Binal Mohela, reporting live, halibigdi sa DOST, Pag-asa, Legazpi. Gari malinaw ngunyan ang panahon mo ano? Dahil mga cloud clusters sa luwas kan par, ano? Opo, Sir Henry, sa kanya po, doon ang kitang namamata na ano ba na yung climate weather system. Maliban lamang po dito sa northeast mo sa nagka-apekto sa extreme northern Luzon. Yes. Salamat, Tabi Melvin. Mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa. Salamat din po, Sir Henry Macedas, asin sa mga taga-subaybay, and God bless and mabuhay po kayo. Thank you. Mga tugang, iyan po ang latest report mula po dyan sa Pag-asa DOST sa kamugtakan kan panahon. Si Henry Maceda sa Morning Hirit. Good morning, Kuya Nongs. Diyan sa Nongs Meat Shop. Yan. Norman Imbudo. Maray na aga, amigo. Good morning, Tabi, sa gabos ng mga branches kan Nongs Meat Shop. Yan. Henry. Yoy, Chanena. Maray na aga, Tabi, Chanena. Tuloy-tuloy tayo. Dumang kita mga tugang kay Pading Al Armario sa dagdag na report. Good morning, Pading Al. Thank you so much, Paday. Good morning. Morning. Tinawan, Nagkapod na sa imo si Kuan, Ate Rochelle. Ayan na. Very good. Very good man talaga si Ate May date Rochelle. naman kami ngunyan. Iyon. Uy, pag nakapalda si Ate Rochelle, di ka magpararani pa rin? Taman. Nakaraot ki mata? Depende yan sa nagiiling. Sabagay, mag-eyeglass ka lang o mag-shade ka lang? Dahil ka man kimaraot na intensyon, bako man kasaalan yan. Iyo. Pero pag nailing mo talaga siya, di ka makaisip na iba? Depende nga na yan. Sa pag-iling?
Sa ako may cross kaya ako sa daghan. Okay man, ano. Okay, sige. Okay man. Bata nag-monitor si Rosiel. Naka-monitor nga. Sabi sa ko, nataraban mo na nga si Kuya Al. Nya, kan may tuyo, kan magtaram. Bala ka na dyan. Yo. Okay, sige, thank go. you. Thank you sa mga special request. Yan, special Okay, request. okay. Ganun magayunan man si Ate Rochelle kay Riba sa luwas, adi? Ano problema yan? Man, ano? Mga Gayon ulok na sa nakadate. mga ulok sa nagari ka magkatrunaw. Sige, go. Bueno, atinawan onra, minidbid kan sanggunian panalawigan. Ano sa matibay naman na Albayana, Ligas Peño na nakapasar sa Forester Licensure Examination sa persona ni Jeremiah Amarga Surara. Amarga Surara. Taga Sabang Legazpi City ini, siya ang nagpangpito, 7th placer siya, taga Bicol University siya, 7th placer sa ginibong Forester Licensure Examination, kano may naging Oktobre, kan Professional Regulation Commission o PRC. Imagine out of 1,500 sa bilog na Pilipinas na nag-take kan Forester Licensure Examination, siya ang nagpangpito. Kaya dapat sa naman na midbidon, sabi ni board member Isyam Ismael, dapat sa naman na midbidon ang mga siring kaning talento, abilidad, kana sa tuyang mga kababayan, lalo-lalo na espesyal, ining si Jeremiah Amarga Surara. Tinawan siya ng recognition, kana sanggunian Parlawigan ay kinaugma niya man, dahil sarong dakulang accomplishment ini sa iyang onra na itinao bago sana sa Legazpi City, sa Bilog na Albay, kundi lalong-lalo na sa Bicol University. Yan na padayan na pong kanaskan mga informasyon digdi sa luwan. Mario, DCGB. Thank you, Paringal, sa report. 17, bago magabot ang alas 6 din pagkaaga. Good morning, happy birthday giraray sa muyang pag-iriba digdi, Pio Fernandez. Alright, sige. O sandali lang tabaka, may mga greetings pa kita digdi na daita mga tugang napasadahan ay kadakol mananggado. Good morning, Hen. Ano natabi ining release digdi sa may bitano, taararo mo na. Pagmabalyo, grabe sisay tabi. Pagmabalyo, grabe. Sisay tabi ang may para maray na puso, mapakaray kaan, tanganing makatabang lamang na daay mag-araging bikulo, nag-aragi kaya, pirming alabao ng traffic. Ay, may trabaho, may obligasyon po kan, so PNR, yan nagpakaray kang release, tabi dyan. So PNR po yan, nagpakaray dyan kang release. Tabi, so PNR, kan humidalang kawon yan, PNR tabi, nagibo ka yan. Pero dapat talaga, gari ma-elevate so tinampo na medyo pumuro pantay mga tugang sarili. Tama ka po sa observation mo. Gari dapat so tinampo gari ma-elevate ki. So habang nagharayo baga pa itaas, yan. Para bako masyadong mapagal sa mga bihikulo. Happy second birthday kay Lovely Joy Biato ng Istansa. Wish you more birthdays to come. Baby love, greetings from Tita G ng Humapon. Maray na aga po. Naglinog daw sa Baras Catanduanes kaninang 3:30 AM, 4.2 ang kusog. Sige, check na po sa Pibox. May guson ang dedikado. Good morning sa mga mahigusan as in dedikadong staff ni Councilor Sunshine Imperial, Ate Lindsay Alsaga, Ate Joy Antibula, as in Ate Gigi Aconia. Belated happy birthday, Consi. Belated happy birthday po, Councilor Imperial. Pagkikalampag ng Barangay Lidong, Santo Domingo, Albay. Masarong bulan na kaming day tubig na pauno.
Pakiasikaso man tabi, hain ang okay na. Si pighat. Ala. Sige, basta patubigon sana. Patubigan. Tabi, ha? Good morning, belated happy birthday kay Heaven Judel Nasido. Miss na miss ka na namin. Happy birthday. Alright. Mga tugang, Jomar Bien, may report. Hello, Jomar. Good morning. Pasok. Salamat, BP Henry. 12 oras na brownout kami digdi sa First District. Pero ito lang nasakop kan Malinaw and Tabaco substation. Ang mga sakop kay ni, bilog na banwaan kan Tiwi, bilog na banwaan kan Malinaw, mainland Tabaco City, mainland Malilipot, and portions kan Bakakay. Ang rason kan Aleko, yung replacement of all the disconnect switch kan Tabaco and Malinaw substation, installation of disconnect switch kan Tabaco and Malinaw substation line, replacement kan mga lapa ng poste, right of way clearing activity. Dahil lang kay ni nagkapirang eskwelahan naman didi sa syudad kan Tabaco asin pagtaraning na banwana nagsuspendir kan sa indang klase ngunyan daw dahilan sa piglala o manamamatian na alingaut asing kulang sa ventilasyon. Kaya ibarigdi ang Malinaw National High School na ang principal si Mr. Reverend Berano asin ang San Lorenzo Elementary School. Ang Tabaco National High School iyo ang suspendido man ang klase ngunyan na termina ining pinagigibon ni Principal Elena Tasik. Kada vez na nagkakaiguan ng pag-brownout digdi sa First District o sa syudad kan Tabaco, ninhalawig na oras ang rason ni Madam Elena Tasik iyoan para sa kapakanan kan mga estudyante kung saan na susugsa sa iya dai magiging komportable ang mga aki pag-arog kayong brownout dahilan ta posibleng magkaiguan ng negative na epekto ang mainit o malingaw na kondisyon sa loob kan mga classroom. Dahil ang kay ni, suspender niya ang on-site classes asin mag-shift muna sa off-site or modular distance learning modality sa bilog na oras na brownout digdi sa First District na nakakasakop ng Tabaco National High School. Sa iyang sinabi na giriboon man kayning mga akyan sa indang mga assignment o ining modular distance learning modality habang nasa sa indang mga harong asin ipreparar para sa masunod daw. Yan BP Henry and report, Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali dyan sa luwas. Basta Mientras tanto, lumang kita kay Joshua Bino. Joshua, good morning, Joshua. Oh yes, good morning, BP. Good morning sa mga paraan tabay. Dahil naghuhungok mo niyan ang Department of Social Welfare and Development o DSWD Regional Office 5 sa pag-distribute ng mga ayuda, food asin non-food items sa mga pamilyang apektado. Kaining uminaging Super Typhoon Pipito sa mga apektadong pamilya ini. Hindi sa bilog na Bicol Region, lalong-lalo na duman sa pinaka-naapektaran sa probinsya kan Catanduanes. Susog sa record kan na ahensya, nasa 495,139 na mga pamilya ang apektado kaining si Super Typhoon Pipito o katumbas ini nasa 1,906,994 na mga apektadong individual. Nasa 7,000 o 7,778 ang konsiderado tabi BP Henry na totally damage ang mga harong, mantang nasa 28,403 ang konsiderado man na ang harong partially damaged. Katakod ka na padagos na pinagigibong distribution ni na ayuda sa mga apektadong individual, mga apektadong pamilya. Uminabot na sa sobra 73,459,000 pesos ang kantidad ng humanitarian assistance o kaya ayuda na naipanaokan DSWD Bicol sa mga apektadong pamilya. Ini sa paagi kan
DSWD kan mga local government unit asin may mga donasyon man halin sa mga non-government organization. Dahil nga ditan ang mga Bicolano na inagihan kaining si Super Typhoon Pipito dahil ang dakulang kan pinagbanin at siya ang naka-ready sa manlain na mga warehouse kan DSWD Bicol. Nasa total na 126,799,000 pesos ang naka-standby na o kaya available na mga relief resources na susubini sa inventory kan DSWD Bicol. Sobra sa 123 million ang kantidad ni naka-stockpile na mga food asin non-food items. Mantang igwaman permim ipiguhubasan na kantidad 3 million pesos na standby fund o ining quick response fund na pinagamit kan DSWD Bicol sa pangmadaralian na pag-purchase o kaya pangaipo na kakuhan ko lusma itao sa mga apektadong residente. Sa ngunyan, ang team ka na DSWD Bicol, yaon man diari duman sa Catanduanes para sa padagos na pinagigibong distribution ni na ayuda para makabangan ang mga katagantadong sa Catanduanes na marikasman na makabangon asin dahil na masakitan sa isang oral daw na pangaipo darakan o minagi o kaya distrosong dara ni Super Typhoon Pipito. Yan si ang update aligisi sa lawas si Moy sa Mobile sa TV. Thank you, Joshua, sa report. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag na kaaraman sa Morning Hirit. Mga tugang, aram daw nindo kung saan primero na na-record na na-practice ang pagiging dentista. Susog sa pag-aadal, ang first known dentist na practice kan uminaging 3,000 BC. Uyog-uyogon man, 3,000 years na before mag-abot ang satuyang kagurangnan. Igwa na palan mga tugang kidentista. Sigon sa informasyon, ang Egyptian dentist na si Hesi Re nagagamit po nin mga herbs asin animal parts para po gamiton niya sa pagbulong kan mga mga raot asin hubag na mga raot ng ipon asin mga tugang hubag na mga gums. Ano nga nang Bicol kang gums, Ronald? Ano nga nang Bicol kang gums? Ngaros. Yan. Ang pinakainot pala na na-record na dentist, ang pangaran si Hesi Re. H-E-S-I-R-E. Hesi Re. Sarong pong taga-Ehipto, sarong Egyptian, mga tugang na pigagamit na tabi ang mga tulang kan mga hayop. Asin iba pang parte kang animals kung ang ngipon da tabi nagkukulog. Siring man, mga tugang pinagtatapalan niya kan iba-ibang mga herbs, asin mga dahon-dahon na mga maharang, oras ng bagang o kaya ang ngaros, mga tugang minahubag. Yan po ang mga dagdag na kaaraman, mga tugang sa Morning Hearing.
sa Morning Hirit. Okay, sige, okay na ba? Good morning, Henry M. Ano nangyari sa aksidente sa... ano ito? Ano mananggad so nangyari sa aksidente sa Tiko-Tiko kasuhapon? Ay, na-report kasuhapon ito. Kaya lang dahil ko masyadong nasundan sa kwan. Dahil ko masyadong nasundan sa istorya kung napano ito. Mga tugang na aksidente dyan sa may patikan. Tiko-Tiko. Sige, pasensya na po. Dahil ko masimbag suhapon mo. Pero nadangog kasuhapon ito eh. Na-report na ito. Kaya lang medyo napalampas sa talinga ko ta. May pigakahuron po kita kasuhapon. Ang mga balita susunod. Makalipas mga tugang kan mga patalastan. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Si PM Imperial sa pagserbisyo ay the best po pakaidto. Namatay alkantao sa iyang pagserbisyo sa tercer distrito. Asing kang gabos ng mga Pulanggenyo. Si PM Imperial kasurug ta sa pag-uswag kang sa kong banwag. Magayon na proyekto sin programa ang padagos na winawaras niya. Digdi sa Pulangi na banwaan ta. Gabos na Pulanggenyo pinapadaba siya. Mahigos matinabang malalauman pa. Siyang leader na kaipuhan ta. Infrastruktura, agrikultura, tabang sa mga para-oma. Pasalud na programa para sa gabos. Serbisyong Imperial, provinces at mga boss. Si FEM ang kasulog ta sa pag-uswag kang sa kong banwa. Si FEM wala ng iba. Serbisyong Imperial, malalauman ta. Si FEM Imperial na patagos ang pagserbi sa banwa kang Pulangi. Serbisyong Imperial, termina niya tong malalaoma. Si FEM Imperial na pagdabaan Pulangi. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura.
Didi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Asi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Oras Pilipinas, alas 6 nin aga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta, Albay Electric Cooperative, kaibahan sa mga miyembro kan Bicol Electric Cooperative Association Incorporated na matabang sa restorasyon kan kuryente sa Catanduanes. DTI Albay. Padagos ang price and supply monitoring sa mga saudan matapos ang epekto kan bagyong Pipito. Sa lado nasyonal, Mary Joy Veloso, day paaram na magayon na bareta may kinaraman sa nakatalaan na pag-uli niya sa Pilipinas. No day of policy, ipapautob kan PNP pon sa Disyembre 15. Sa ibang nasyon, 4 na miyembro kan UN Peacekeeping Forces sa Lebanon, irido. Sa Business News, mga nagparehistro as nagpa-renew na negosyo puminakol sa all-record high ngunyan noong Nobyembre sigon sa DTI. Health News, World Health Day o World Children's Day, pigselebrar mga health experts sa kinaban ng apudan para sa healthy planet nganing magkaigwan in healthy childhood. Detalyes mga tugang kan mga bareta niya tungon sa lado lokal. Matabang po ang Albay Electric Cooperative Incorporated, kaibahan ang mga miyembro kan Bicol Electric Cooperative Association Incorporated, araw kan Maselco, Sureko 1, Sureko 2, Kasureko 1, Kasureko 3, asin Kanureco Warriors of Light sa restorasyon in kuryente sa probinsya kan Catanduanes. Kasuhapon kan magbiyahe ang Task Force Kapitan akan Super Typhoon Pipito na kumpuesto ng 48 linemen hali sa nasabing kooperatiba para sa pirang aldaw na pagtabang sa pag-irahay kan mga poste asin linya nin kuryente. Mismong sa Aleco General Manager Engineer Wilfredo Boxit anang inutan sa send-off ceremony bilang pagrekognisar sa saindang commitment asin serbisyo sa komunidad. Ang aktibidad may koordinasyon sa Philippine Rural Electrification Cooperatives Association of Elrica asin sa pagkikipagtabangan kan Bicol Electric Cooperative Association Incorporated o BECA. Padago sa nagkukondusir ng Price and Supply Monitoring kan Department of Trade and Industry sa mga saudan kan Albay matapos ang epekto kan bagyong Pipito. Sigon sa DTI Albay, kasabay sa paghihiling kan presyo ng supply kan mga panginot na mga barakalon sa merkado. Nakipagtabangan man ang ahensya sa mga suppliers para masiguro na magapadagos ang supply kan produkto. Katuwihan kanin na masiguro na magkakanigo ang supply ng manasusunod na tamang presyo kan mga produkto. Padagos ang epekto kan nasabing bagyo. Katakod kay ni pinging kanyar kan DTI Albay ang publiko na maging responsabling para tsenda asin para bakal mantang sunod doon ang polisiya kan ahensya. Dagdag mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Suminakat sa 212 o 208 ang individual na tinamaan ng pertussis sa Bicol Region pon kan Enero sagkod sa presente. Basado sa pertussis bulletin kan Department of Health, Bicol hali sa nasabing 156 digdi ang clinical
case, mantang 52 ang laboratory confirmed cases asin 3 ang nagadan. Pinakahalangkaw na kaso ang narehistro sa Albay na may 123, 39 sa Camarines Sur asin Sorsogon, 4 sa Camarines Norte, 3 sa Masbate, mantang mantinidong 0 case ang Catanduanes. Paliwanag ang ahensya ng pertussis ubo pingkaf, nakakaulakit na helang asin nakakagadan lalo na sa mga aki. Dahilan kay ni pigri commander niya ninda ang kaso makamati ng sintomas arog kan sipon. Abo asin kalintura na nagdurar nin saro hanggang 2 semana, dapat tulos na magkonsulta sa mga healthcare o health center o hospital. Padagos na nag-opreser ang National Telecommunication Commission nin libreng apod as in libreng charging station sa probinsya kan Catanduanes na grabing naapektaran kan super typhoon na si Pipito. Kasapon dinar kang NTC Bicol ang serbisyo sa Barangay Hall kan San Pablo, Vera, Catanduanes. Sigun sa NTC Bicol, may direktiba naman ang sendang sentral na opisina na magtaunin tabang pangkomunikasyon sa mga Filipino sa kada bes na may kalamidad o emerhensya. Required man at sa mga public telecommunication entities na makaskas na magbugtak ng libreng apod as in free charging station sa mga apektadong mga lugar. Oras Pilipinas, 6 minutos makalipas ang alas 6 nin pagkaaga. Dagdag na report hali po dyan sa luwas kasabay mga tugang si Jimmy na salita. Mapa-interview na taod-taod si ABC Federation President Cap Anlo Namia kan Barangay San Francisco sa pagsabing masang tao na pigway dining kan DPWH ang tulay na minakonektar kan Barangay San Francisco asin Travisia alagad ang tulay mantinidong hayak pit sa pagsabing daiman pighahali an mga barikada sa tahaw kan tulay na minabanga kaini mantang ang tulay na pinahiwas bako pantay sa original sa tulay na bago na pinagpahiwas. In-expand ang tulay hababa sa ibong bako nibilado. Ano ang gustong mangyari kaini iyo an hapot ka na kapitan sa DPWH sigon kay Kapitan Ando Namia gusto niyang isihon sa DPWH kung ano na ang plano kan tulay na ini makanusun halaw yan ang tapos pero may mga barikadang butong sa tahaw kan tulay na moyang pinahiwas ang tulay pero piot man giraray dangan peligroso sa aksidente ni lalo na sa pagkabanggi madiklom ang lugar na ini dahil naman in mga karatula hapot ano ini tapos na o dai pa sa pag-uugid kan DCGB News, DPWH Region Daa ang nag-implementar kaini. Mga dagdag na barita, Jimmy na salita, DCGB News. Mientras tanto, Speaker Martin Romualdez kan House of Representatives maabot ko niyan aldaw sa Legazpi City. Report kay Al Armario. Dumang kita mga tugang sa bareta ni Joshua Bino, hali po dyan sa luwas sa oras na 8 minutos magalipas ang alas 6 nin pagkaaga. Joshua, good morning. Yes, padagos mo yan ang pinagigibong payout kan social pension para sa mga indigenous o indigent na mga senior citizens sa munisipyo kan Daraga Albay. Ngunyan na aldaw Nobyembre 21, 2024 nakatalaan ng schedule ka nagkata ng mga pensioners duman sa Barangay Sagpon, Covered Court, Munisipyo kan Daraga Albay. Alas 8 ang pagkagangon niyan. Ika-schedule ang Barangay Malabog, Bungalon, Banyag, Bosay, Salvacion, asin Kulyat. Pag alas 10 ang aga, nag-schedule naman ang mga pensioners kan Barangay Nisi, Ilawod,
Bagong Bayan, Sipi, Maroroy, asin ang barangay Sagpon. Mantang pag-abot ni na alauna ni na hapon, para naman ini sa mga pensioners na dahil nakapag-attendir sa schedule sa sindang mga barangay, dumana sinda mga claim sa OSCA office sa may munisipyo. Kasuod nasa 1,000,000 na mga senior citizens nakaresibikan sa hindang social pension sa third batch kini duman sa barangay Tagas Covered Court kung saan nakapag-payout na ang barangay Binitayan, Matnog, Banyalero, Alcala, kasabay ang mga senior citizens kan Kilikaw, Tagas, San Roque, Kimantong, Barangay Market Site, asin ang barangay Pandan kung saan ang kada sa Rosenda iyo ang nagresibi ng 3,000 pesos na asistensya hali sa gobyerno para pandagdag sa hindang mga pangangaipo medikal. Dagdag na baleta, Joshua Pino, PCGB. Balikan ta po ang report ni Al Armario. Bigla man na maabot ko niyan Aldao si House Speaker Martin Romualdez kasabay si Congressman Saldico Kanako Bicol. Yan ang panginot na informasyon para bisitahon kan Speaker of the House ang Bicol Region, lalong-lalo na ang Catanduanes na nagulpikan bagyong Pipito. Inot nang nagpaabot nin mga tabang ang Speaker sa mga naging na biktima kan Christine. Asin ngunyan para naman sa mga biktima kan bagyong Pipito. Bigla man ang pagbisita ni Speaker Romualdez sa parte ni kan sa iyang padago sa bigibong tabang para sa mga nagiging biktima nin kalamidad. Alarmario, DCGB. 10 minutos, pasado alas 6 nin pagkaaga, EMB Region 5 nagtraining para sa recycle kan basura sa pasilidad kan Tabaco City. Report kay Jomar Bien. Dinayo ka nakalis na aldaw kan mga environmental officers kan EMB Environmental Management Bureau kan Bilog ng Kabikulan ang syudad kan Tabaco para sa makaukod sa pag-recycle kan mga basura. Ini parte kan ginibong EMB Regional 5 Training on Environmental Solid Waste Management Equipment kung saan ang syudad kan Tabaco igwanin makinarya para ang mga basura gibuhon na mga bricks o bloke para mapakinabangan pa sa asin magamit sa construction. Sa pangingenot ni Reynold Martires ang Senrocan Tabaco City, tinuruan ang kadakol-dakol na mga environmental officers sa Bilog ng Kabikulan kung paano ang mga basura iyuan rurunuton, kikiniton sa paginin makina asin ilalaog sa machinery di sa syudad kan Tabaco sa kompaktor hanggang sa magluwas ini bilang mga bricks o mga block na magagamit sa mga construction kan manlain-lain na bagay maging sa mga harong na mga basura na kairiba sa pinagrurunot iyuan mga bote asin iba pa maging mga kahoy tangani na maging materialis kaini. Ang tabako ang sa igwakan mga pinakamodernong kagamitan tangani na ang mga basura iyuan mapakinabangan pa. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Tres minutos po makalipas ang alas 6 nin pag-aga. Iba pang mga bareta, makalipas lang po kay ni GB News Express. GB News Express. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar.
Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Kasi sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mabilis lumaganap ang dengue. Mag-abakada, Aksyon Barangay kontra dengue. Butasan ang mga lumang gulong o lagyan ng lupa. Takpan ang mga drum at timba. Palitan ang tubig ng klorera 2 beses sa 1 linggo. Alisin ang tubig sa paminggalan. Linisin ang mga alulod. Itapon ang mga bagay na maaaring pangitlugan ng lamok. Magpatingin sa health center kung may lagnat na ng 2 araw. Gawing dengue-free ang inyong barangay. Isang paalala mula sa inyong DOA. Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, Legazpi City feels so good. Sa Bedor na malalaoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Kapos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad at sinpang salud, para sa gabos na Legazpenyo. Kung si Sunshine at your service po, para sa gabos na Legazpenyo. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, 10:00 hanggang 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Ito, digdig sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa permin ang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasuro, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tao, dire-diretso ang benepisyo. Tunay na malalaoman na, serbisyo ko, ito ang totoo. For a memorable, elegant, and nutritious catering service, Juliana's Catering Services is the caterer you can rely on. Juliana's Catering Services. For whatever occasion, we have Italian dishes, Chinese, Filipino, European dishes, and one special dish we're really proud of, our fish papillote. Juliana's at 424 Jasmine Street, Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Contact us now on 0905-295-9556 or 0921-541-2431. Juliana's Catering Services. We cater dishes that everyone relishes. Makulugan pa yo kong... Greg, may work pa.
I-Biogesic mo na yan. Bulong tulos? Baad igong side effects? Iba ang Biogesic. Most doctor-prescribed brand sa sakit ng ulo at lagnat. Aba, maingat mananggad. Jody Santa Maria po. Sa sakit ng ulo o lagnat, Biogesic agad. Alagang Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. GB News Express. News Express. GB News Express. Oras mga tugang sa Pilipinas, alas 6:20 po nin pagkaaga. Dai pa nakaabot kay Mary Jane Veloso ang magayon na bareta may kinaraman sa nakatalaan na pagpapauli sa iya sa Pilipinas. Inampahayag ni Department of Foreign Affairs Undersecretary Eduardo Vega sa press briefing sa Malacanang kasunod kang anunsyo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na mauli na sa Pilipinas si Veloso. Sigon kay De Vega, bako pang pinal ang mga detalye sa naging paghuroron kan gobyerno kan Pilipinas asin Indonesia kung kaya sa kapas na inipapaisi kay Veloso kapag planchado na ang gabos dan mga dapat gibuhon. Kinumpirmar man ni Cesar Veloso, ang ama ni Mary Jane, na dahil pa nakakaabot sa sayang aki ang magayon na bareta. Ipinaabot man kang pamilya ni Veloso ang pasasalamat kay Presidente Marcos Jr. dahil sa espersos na mapauli sa Pilipinas ang death convict. Kinumpirmar ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na makakauli na sa Pilipinas ang Pinay drug mule convict na si Mary Jane Veloso matapos ang sobra sarong dekadang pagipaghuron niya asin apelasyon sa Indonesian government. Si Veloso nahatulan padusang kagadanon sa Indonesia. Sinabi kang Presidente na sa sobra sa sarong dekadang espersos na i-delay o atrasuhon ang execution kay Mary Jane asin magayon na nagbunga man sa wakas ang dagos ng maisalbar ang buhay ni Veloso. Nagpaabot manin bulahos na pasalamat si PBBM kay Indonesian President Prabowo Subianto. Siring man sa gobyerno kan Indonesia sa karahayan kay ni ang lakdang kang Indonesia sigon kay Marcos refleksyon kan hararom na relasyon kan duwang nasyon bilang sa magkaalyadong nasyon asin magkasararo sa kamautan para sa hustisya asin malasakit. Idinagdag pa kan Presidente na istorya ni Mary Jane minabalda sa puso kan mayoriya. Sarong ina na naipit sa pagtios na guminibo nin sarong desperadong desisyon na nagbago sa dalagan kan sa iyang buhay. Asin maski pigpapanimbag si Mary Jane sa ilaram kang lay kan Indonesia, sinabi ni Marcos na mantenido siyang biktima nin sirkumstansya. Aprobado na po mga tugang kan Commission on Appointments o CA ang interim appointment ni Interior Secretary John Vic Rimulya na naisumiter umantang daing nagsumiter nin oposisyon o nagkontra sa konfirmasyon ni Rimulya. Pinaburan kan gabos na mga miyembros kan CA sa panginginot ni Senador Juan Miguel Zubiri ang konfirmasyon ni Rimulya. Si Senador Loren Ligado nag-sponsor sa plenaryo kan Senado para sa konfirmasyon ni Rimulya. Si Rimulya yung dating gobernador kan Cavite at sintugang ni Justice Secretary Crispin Rimulya. Matapos magpreparar sa pagresponde sa sunod-sunod na bagyo, pigahanda man ngunyan kan Philippine National Police o PNP ang panahon kan Kapaskuhan. Sigon kay PNP Public Information Office Chief Police Colonel Brigadier General Jean Fajardo na ipapautob na ninda ang No Day Off Policy pon sa Disyembre 15 sa Enero 12, 2025. Kasunod kay ni sinabi ni Fajardo na parte ini kan pagpapakusog kan sa indang pwersa dahil piglaoman ang pagruso kan mga tao sa mga estratehikong lugar araw kan aeropuerto, pantalan, simbahan, malls, pasyara na sinibapa. Sa panahon na ini, sigon kay Fajardo, ibabandera kan PNP ang heightened alert status para syertohon ang seguridad asing kaligtasan kan publiko sa panahon na ini. Base sa datos kan PNP, nagbaba nin 21% ang narehistrong krimen sa nasyon pon kan magsikad ang beer month sa taon hali sa 25% sa kaparehong panahon kanakaaging taon. Alas 6:25 mga tugang oras po sa Pilipinas asin po sa DCGB. Padagos kitang unyan sa mga bareta. Makalipas lang po kan mga patalastas. GB News Express. News Express. GB News Express.
sa topada bata. Yan sa tong alkalde sa banwaan po langgi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo pada bata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan po lagi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan po lagi kay Mayor Nonoy Kap. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ciudad kan Legazpi, si Consi JP Lee, handang magserbi. Con si JP Lee, dedikadong servidor si JP Lee. Tinatabangan niya gabo si JP Lee. Para sa Legazpi nyo si JP Lee, serbisyong na matanos. Con si JP Lee, handang magserbi. Con si JP Lee, handang magserbi. Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always. Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Yo, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Legazpeño. Sararo kita, Ismail always na. Ang syudad dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita. Ismail na kita, is what Ismail na kita. Smile always. Nay, ibang klase ka talaga magmahal. Lahat ibibigay mo. Kahit kulang ka sa tulog, parang hindi ka napapagod. Lalo na pag nagbe-breastfeed ako, lagi kang nakangiti at masaya. At sa pagkain ko, ingat ka na maayos ang binibigay mo. Nay, salamat po sa tiyaga mo. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito.
Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suites Sagmin, Legazpi City near Aleco, Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco beside Siga Hospital, Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Maugmang iprinipresentar kan Department of Tourism, Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, asin Radyo DZGB. An Exciting Bicol Pastores 2024. Inigigibuhon sa Disyembre 12, 2024 alas 4 ng hapon sa Albay Astrodome. Exciting Bicol Pastores 2024. Kumpuesto ini nin pastores na may 12 na miyembro, babae asin lalaki na may edad 14 hasta 30 anyos. Ang mga pastores mapahiling kan sa edang abilidad sa pagbayle asin pagkanta kan pastores abilen sa laog nin 8 minutos. Ang third placer makakaresibe ning 75,000 pesos. Second placer 100,000 pesos. Asin ang champion manggagana ning 150,000 pesos. May special award para sa mga minasunod. Best in Street Dance 10,000 pesos. Best in Costume 10,000 pesos. As in Best in Musicality 10,000 pesos. Exciting Bicol Pastores 2024. Live sa DCGB Facebook page, DCGB YouTube channel, as in Radyo DCGB. Tandaan, Disyembre 12, alas 4 ng hapon sa Albay Astrodome. Imbitado ang gabos na mag-atindir as in mag-ugma sa Exciting Bicol Pastores 2024. Maugmang Pasko sa Indogabos. Hale sa Department of Tourism as in DCGB. Always number 1. Always at your service. Mr. Malasakit, Senador Bongo, bisyo ang magserbisyo. Minsan lang po tayo dadaan sa mundong ito. Kung ano pong kabutihan o tulong na pwede po natin gawin sa ating kapwa Pilipino, gawin na po natin ngayon dahil hindi na po tayo babalik sa mundong ito. Ako po ang inyong Senator Kuya Bongo, patuloy na magsiserbisyo sa inyong lahat dahil ako po ay naniniwala na ang serbisyo sa tao, serbisyo po yan sa Diyos. Mr. Malasakit, Senador Bongo, bisyo ang magserbisyo. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang baretang ngunyan sa ibang nasyon, alas 6:32 nin pagkaaga. Apat po ang irido na miyembro kang United Nations Peacekeeping Agency na nakadestino sa Southern Lebanon. Tinamaan ng rocket ang base ninda nasaro sa tulong insidente sa laog nin sarong aldaw. Dinara sa ospital ang apat na gananyan o tagagana na mga peacekeepers. Sigon sa UN Interim Force sa Lebanon o UNIFIL, nangyari ang insidente sa Ramya Village harani sa border kang Israel. Kaibahan man ang nagparehistro o na nagrehistro nin danyos ang base ninda sa Shama, Alagad, daing narehistro na nalugadan. Bareta po sa negosyo, puminakol mga tugang sa record high sa kabangaan ka Nobyembre ang mga business names registration as in renewal na isinomiter kan Department of Trade and Industry. Sigon sa datos kan DTI, uminabot sa 1 milyon ang nagparehistro ng negosyo as in nag-renew poon kang Enero sa code Nobyembre 17, 2024. Nalampasan kay ni ang narehistrong 984,339 kan taon 2023 sa totalmenteng numero ngunya na taon 886,203 o 88.5% ang bagong nagparehistro mantang 115,003 ang mga renewals. Health News, mga tugang, ramon tadawan mga istorya kaini, kasabay po si News Director Mar de la Cruz, hali po dyan sa News Base kan DCGB.
may kinaraman sa World Children's Day na pinagsisilibrar sa Kinaban. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Sa selebrasyon kan World Children's Day, dinawanin doon ka mga eksperto sa salud sa Kinaban na healthy childhood nangangaipon in healthy planet. Sigun sa World Health Organization o WHO, nagaipuan ng magiro ang mga leaders mo niyan may kinaraman sa climate change para protehan ang futuro ka mga kakian sa inman sa mundo. Sigun sa WHO, kaibanan sa mga dapat nagibuon ka mga leaders ang mga binasunod. Pag-phase out ka mga fossil fuels, pagbawas sa air pollution, mag-crear ng climate resilient health systems, mag-invest sa green technologies, asin mag-empower ikang komunidad na proteran ang mga aki asin ang kapalibutan. Health News from Newsbase, Mardila, Daigiba. Thank you, Paring Mar, sa mga istoryang yan. Mientras tanto, dumang kita kay Melvin Almuela sa report sa Kamugtakan Kampanahon. Diyos marhay na pagkagap. Ininang sa tuyang latest update sa Kamugtakan kang sa tuyang panahon. Northeast monsoon o paros kang abihan na naka-apekto sa pinakapuro kang norte kang Luzon. Mantang easterlies o paros na hali sa sirangang kadagatang Pasipiko naman na nakaka-apekto sa natatandang parte kang sa tuyang nasyon. Hindi sa Kabikulan, makaka-experience ng bahagyang mapanganuron sa sa panganuro na kalagitan na may mga pulo-pulong mga paguran o pagkikilat pagdaguldol. Ang parosay maluya sagkod sa moderato na hali sa norte serangan ang mamabatian. Ang mga baybaying dagat asit kadagatang kang Kabikulan magiging banayad sagkod sa moderato ang pag-alat. Tinatayang agwat ng temperatura pigilaumang poon 25 sagkod 32 grados sentigrado. Nangal daw ay masirang at yan alas 5:47 din pagkaaga asin masulnop at yan na alas 5:15 din pagkahapon. Decimal Binal Mahela reporting live alidigdi sa DOST Pag-asa Ligas. Mga tugang alas 6:36 nin pagkaaga ang mga bareta sa Indong Nadangog sinurat po ni News Director Mar de la Cruz. Kasabay po dyan si Jenny Balyaran asin Angel Mustasa, si Ringman, ang report kan Mega Force Patrol hali po dyan sa Aluas. Sa Indong Nadangog ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Congressman Attorney Jill Bongalon. Aki pa nagpuuna sa pagsisirbi sa serbisyo publiko, subok na ini tunay na matinabangan si Attorney Jill Bongalon. Naging leader kang kabataan dahil sa sobrang higos. Abogado kang gabos basta sa matanos. Sa Albay, Congressman Attorney Jill Bongalon. Attorney Jill Bongalon. Kong Jill, siya si Kong Jill. Siya na, siya si Kong Jill Bongalon. Sa ganda And my for Max Saver Sulit Busog Meals. Huwag nang gumastos ng sobra-sobra pa. 99 pesos na lang, sulit busog ka na. Ang mabusugera. Extra rice sa ireramba. Extra busog sa Crispy Chicken Filet Meal at Crispy Chicken Filet Ala King Meal na may extra rice na. 99 pesos lang in all stores. Max Saver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. Ang mabusugera. Max Saver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. All stores nationwide. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim at
At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Kasi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para umaparasirat sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Spirit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Hirit na, ilabas mo. Makikinig ako. Hirit na, ilabas ang kwento. Pag San Miguel tayo. Hirit na, ilabas mo. San Miguel Philippines, sarap laging kasama. Drink responsibly. Online o offline, solo o multiplayer, mag-beer call na with San Miguel Pale Pilsen. Drink responsibly. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Nagdadanog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Yes, yo! Oy, para po naman sa mga parainom nin alak na sobra, para po naman sa mga mahilig magkaunin taba, mga tugang, iwas-iwasan tansiring na bagay dahil ang po posibleng magkaigwa kita ng problema sa atay. Ang mga helang magkakanatay, mga tugang darakan siring na bagay, siring po sa fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis. Iyan tabi ang dapat natong bantayan. Tapos ang kaugmahan kung dahil magbabago, tangani pong magmangatay kay puan po na sabayan ng proteksyong Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para po sa load asim proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin, halis sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid sa po mga tugang na antioxidant na nagataon din proteksyon. Sa sa oral do na pag-inom kay ni, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man o wala, mahilig man uminom o day, mas maraming mga tugang na kaibata ang Silimarin Capsule Oral daw. Para dahing tama sa atay,
mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po, liver lovers, mag-liberate na para po sa baskog na atay. Naglinog palang kasuba guda, mananggad ha, confirm tabay so text sa tuya kang parantabay ta. Naglinog dyan sa may Baras Catanduanes, kaya medyo ba ko man masyadong makusog ha. Tabi kasubagong alas 3:30 ninaaga. Yan po sa may Baras Catanduanes na may rarom na 0.18 kilometers ang rarom. Origin po kayan, tectonic. Ha? Maangkusog niya, ang magnitude 4.3. Ha? Medyo yan. Ha? Pero yan po sa may Baras Catanduanes nangyari. Okay? Sige po. Hindi ako siguro naman masyadong namatayan andyan sa may Tabaco area o sa First District, Albay. Ha? Bueno! O sige, kuwan muna kita. Relax muna kita. Relax muna kita. Happy birthday kay Manay Arlene Llaguno. Diyan po sa Barangay Cruzada. Manay Arlene, happy birthday tabi sa imo. Arlene Llaguno, maray na aga. Happy birthday. Buda, good morning kay amigong Jer Bailon. Maray na aga, amigo. Welcome. Ano ini? Oh. Okay. Sige. Good morning, tabi. Amigong Jer. Maray na aga, tabi sa imo. Bato-bato sa langit ang tamaan, wag magagalit. Konsuelo lang ini sa morning hearing. Sisay daw ining sarong paratokdo na pig-apod na alias Papa. Matindi daw kun magkuan. Magpagaro nin sarong salampati. Ay talaga ha. May mga tao man talagang matibay kaya. Kung paano mga tugang magdakop nin bayong na mailyas. Dadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Matibay da magpagaro nin bayong. Ang balitang ito ay masama. Nyan. Tularan. Sige, habang kamo pasiring sa eskwelahan. Joshua May, good morning. Good morning, Joshua May. Good morning, BP. Yes. Good morning kay Sir Jake Mular. Jake Mular. Yes, ang head BP kang General Services Office kang Bicol University. Kauron mo kasapon. Good morning, Tabi, sir. Good morning, Tabi, sa mga taga Bicol University. Buda kay Dean Salas, Karina Salas. Sa IP, ano nga yan? IPSR. Yan, si Madam Dean Karina Sales. Opo. Yan. Okay, good morning, Bicol University. Kumusta ang Bio Olympics? Laos na? Opo. Laos na sa Bio Olympics? Opo. Okay, wow. Norin man po nito. Sa 23, so fun run, so formal opening sa 26. Okay. O, sige. Ano nangyari digdi kay sir? Sir, ini? O ma'am? Opo. Sir. Okay. Opo. Ang ngunyan? Sisay daw ini. Na? Latarong paratokdo. Ig-aapod sa alias na Papa. Papa? Opo. Baka may kanta ka na. Bakit, Papa? Kumaliwa ka. Talaga? Dapat mag-aapod siya kan mo siya, sir, di ba? Good morning, sir. Good morning, sir. Natatapapang apod. Ano nangyari? Matindi da ining magpagaraw. Pating daraga asi estudyante pa. Ay, mapaturo daw kita kaini. May kanta ba na? Salampating Gominaro dahil sako. Ika pa lang. Ano daw ang kinamundo? Luminayap nin harayo. Luminayog
Ano ito? Paibabaw. Hindi ko alam eh. Luminayog paibabaw. Lingaw ko daw garing. Tuminoro sa kong luha. Naging danaw na dakula. Pagkaraya, boy. Delikadang pigibo mo, boy. Anong style? Anong style daa? Ano istorya dito eh. Arog kayo ni. Paano? Kasarong eskwelahan digdi sa Legazpi. Okay. May estudyanteng baby girl. Okay. Na malisyahan kang classmate. Na? Sa patapos ang schedule kang klase. Iyo permini ang kainot-inoting mapaaram na mainot ng maguli. Di pa nga ni. Tapos ang klase, mapaaram na. Ata. Tapos? Ito pa lang. May naghahalat naman talagang sakayan sa baba. Pigsusundo siya. Opo. Duman sa eskwelahan. Opo. Mapaaram si baby girl. Tapos, nasa din lang siya minaiba kay sir. Ay, di na lang siya minaiba kay sir niya pag uli. Minapakad ko to sa dapat kay sir para daing mali siya. May pwede si sir. Ano? May pwede si sir. Iyo man ang ano. Ngayon, sir, pwede po magsabay pa uli. Separadong istorya ito. Ano? Separadong istorya. Gari ba didiskuido kang kulalaplit dito? O, ganyan. Mapaaram ining baby girl. Tapos? Ay, ang profesor. Pwede po ngayang mag-inot ng maghali. Hangon yan. Yaon na po kaya ngayon si Papa, nagsundo sa baba. Okay. Okay. Siyempre, garo, pag-considerar man ta, sumagurang niya, una. Minatugot man sa profesor, kasi siyempre, tiwala man ta ang nagsundo. Sumagurang na ba? Kaman ang importante nang dapat maguli. Yaon na ngayon si Papa sa baba. Kundi ito pala, may kababalaghan. Chismoso. Nakakubli. Baliw na pagmamahalan. Wala nang pag-asa at karapatan. Ano ba yan? Chismoso ang mga classmates. Iyo man ang ganda date. Siyempre, natangay siya sundo ka ni Papa. Sinirip si baby girl sa bintana. Ay ngaya sir, nalan si kita. Ano? Si classmate ngaya. Sinundo ki aswang. Si Joey nag-offer. Tapos? Matapos masirip sa bintana. Pagsakay ni baby girl sa auto. Diretsong ko po. Diretsong sinungkal nin hadok. Supit siya sabi niyang papa niya. Sang halik mo lang. Ako'y nasuna. Napit ka. Ang dibdib ko'y kumakaba. Babe. Dadaogon si Kwan, dadaogon si Kenny Rogers. Ano yun si Kenny? Oh, babe. Talaga? Maluyaw, mampano. Nagpasiirip kaya? Dapat, diretso ko ta na sarakang pinto. Tawa ka na sa pinto. Bukas o ano. Ay, doon ako, Joshua. So, tint sa auto sa ampangan. Bako, daing tint kayo. Luma na. Silag na. Opo. Doon ako. May doon ako eh. Dapat kaya, tinted dyan, pero may bago. Awinda. May nakapandok. Di naman ka, mugtaki naman ang ururunan. May nakapandok. Ang nagsundo pala. Teacher.
Teacher! Hati, sundo, sundot hati, pa rin ako sa'yo. Hindi naman pumapalya at hindi nagbabago. Atin sundo. Ay, maluya. Nekotumi niya. Simbahan kita'y madala at di na ako sundot hati. Sundo hak. Naluma ako naman. Palibasa, burubak ko pa ito. Sundot hatid kita. Sundo hatid kita. Ang Tom Kuya, so medyo maedad-edad ng kanta. Winda. Teacher man pala sa nagsundo. Opo. Sabig paaraman niya, teacher niya. Opo. Tapos nagsundo, teacher niya man. At ibang teacher. Teacher man. Okay. Matindi si Padi. Pangyayari sa Maabaka. Ano ba yan? Sundot hatid kita. Oh. Delikadong mga pangyayari yan sa ginaabahan. Delikad. Kuha na ini? Tamang edad na ini? Tamang edad naman. So girl? Opo. Bako naman minor, ano? Tamang edad na? Tamang edad naman. Okay, okay. Tamang pagmamahal. Ano? Kundi, tamang pagmamahal. Iyon na nga ni, sa tamang edad siya, pero hindi tamang pagmamahal. Magayon da ini? As in, magayon siya? Sabi iyo. Talaga? Opo. Magayon talaga siya. Si Sir? Si Sir, okay lang. So, maestro? So, pinaaraman niyan talagang maray na lalaki. So nagsundo? Okay lang. Okay lang. Medyo curious lang ako. So, nagsundo, ano siya? Single o kwan siya? Double? O ano itong program? Committed na? Committed na. Talaga? Tama lang nga, ipapangapod. Papa. Depende man kayo sa pagka-pronounce. Pag sinabing papa, parent yan. Pag papa, medyo may double meaning yan. Di ba? Joshua? Nawara si Joshua. Naulog na sa kali. Papa, sige, andyan naman si Jimmy. Sweetie, ka-text ko sa gabi. Sa gimmick. Bakit, Papa? Awinda. Uy, tama na. Bata si Dr. Alan Lucanyas, may hadit. Nata. Mauran nga tabi, gusto mong bumalik si Pipito. Sabi ni Kuya Nongs, grabe ulo kumigo. Garo gibo-gibo moan ay salbatana si Nongs. Nadamay palugod kita kan salbatanang ini. Nadamay kita boy. Paray na aga amigo. Mana? All right. Pasiguro, Papa. Oy, anong apod mo? Anong apod mo? Anong apod sa imo? Secret. Secret. Bako, Papa? Bako man. Ano, Daddy? Pangyayari sa Maabaka. Inda. Good morning pa lang kay Ate Rochelle. Ate Rochelle. Apo. Mama. Good morning. Nag-apon pa lang si Madam Bilindawi. Patama na. Nag-apon si Madam Bilindawi. Okay na. Baretang Madam Belinda, apod na tabi. Madam Belinda, apod na po. May public service ni para sa paninda, ano na si Madam Belinda, ano yun, madalang. Ano, text mo, Dodds? Bako daw nga so pick up. Mabuin ni si Dodds na. Pakaraya pa de. May importanteng public service si Madam Belinda para sa endang health advocacy. Madam Belinda, good morning. Hi, good morning, Sir Yes, Henry. po. Buda sa mga listeners mo po. Yeah, opo. Oo, good news po sa mga user mi ng CMD, sa mga gusto mag-avail, kanigibuan na free health consultation. Ngunyan na pong Saturday, Sir Henry,
9 a.m. to 4 p.m. Mhm. CMD Center sa Legazpi, sa second floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda, Sarit, Legazpi City. At madali lang po kaming mahanap kasi pag aram nindo ang LCC Supermarket, sa harap ka iyan, Denver's Computer Shop. Nasa second floor lang po ang CMD Center. Oo. Kami po seryoso sa samuyang mission to help restore the health of people. I-take advantage po ninyo na matry ang samuyang produkto. Takadakol na talaga nakagraduate sa maintenance. Mga due for operation na safe na po sa operasyon. Tandaan po, ngayon na po yan na November 26, tama kaya ako yung date to. Saturday, 9 a.m. to 4 p.m. Anong pizza tabi, mamili? Anong pizza po? Anong Kung may pizza? mga latest laboratory results, pakidara po nindo. Kung gusto nindo makuha sa kuyang text hotline, 0939-904-0717, 0939-904-0717. And of course, ugalion po nindo na magdangog sa sakuyang programa, Monday to Thursday, 6:30 to 7. And pag Sunday, 7 a.m. to 8 a.m., syempre, digdi sa satuyang paboritong radio station, ang DCGB, Legazpi, always number 1. Opo. Sir Henry, maraming salamat. God bless you in your program po. Yes po, Bye-bye po sa salamat, inyong lahat. Madam Melindawi. Bye-bye. Welcome po. Mga tugang maparam na ako, tala 7 na. Ano nang doon sa bigat taram, pakaraya pa di. Ang ako sa... Pakaraya tabi pa mga tirada mo pa di. Reparon man pa di ko itong gamiton magsundo na pick up. Mga tugang, salamat kan sa nung pagkantabay. Mabalik tabi ako 7:30 sa taon-taon. Abangan nindo ang sa tuyang istorya. Pag-istoryahan ta daw ini, mga tugang na topic na ini, ang mga public CR public CR sa mga malls, mga government agencies. Government agencies so negosyo, opisina kan gobyerno. I-require tabi kan lokal na gobyerno kang Legazpi na magbugtak nin bidet. Kamong nagdadagong, nakagamit na kamo kibidet. Ako, sa totoo lang, komportable ka iyan. Malaniton. Atatan, pag-iristoryan ta. Diwan tabi sa 7:30 sa programang Anhapot sa DCGB. Anong reaksyon nindo kayan? Diwan po sa tuyang opinion as in reaksyon sa Anhapot program. Boses kang Utaw. Salamat kan sa nung pagkantabay. Goodbye, mabuhay. Makulugan pa yokom. Greg, may work pa. I-Biogesic mo na yan. Bulong tulos? Baad igong side effects? Iba ang Biogesic. Most doctor-prescribed brand sa sakit ng ulo at lagnat. Aba, maingat mananggad. Jody Santa Maria po. Sa sakit ng ulo o lagnat, Biogesic agad. Alagang Unilab yan. Paracetamol